Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder American Truck Simulator. Ja, ik bün mit en Bagger ünnerwegens von Fresno, no, Phoenix, glööv ik. Hier mutt ik rin. Ja, ik glööv mal, hier mutt ik rin. Hopentlich. Ja, dat is siet lang ja mal weer, dat ik mit American Truck Simulator speel. Ik weet nich, mi is dat so in Kopp kamen. Un ja. Un dor heff ik doch nu tekens mal poor Dele op. So eerstmal so 10 Dele, heff ik seggt, dat is 'ne Staffel, dat reicht för 'n Maand un denn sehn wi mal wieder. Dit is jetzt de darde Deel von disse Staffel. Un kieken wi mal. Ik will ja nu Geld verdenen för, nee, för 'ne egene, eerstmal mutt ik ja mien Firmensitz opboen irgendwie. Ik weet gor nich mehr, wie dat geiht. Üm en annern LKW to kriegen, tweeden, mutt ik, glööv ik, jetzt eerstmal mien Firmensitz opboen, ne? Dormit ik en tweeden LKW stellen kann. Ja, dat löppt ganz goot in'n Ogenblick. Ik heff noch Glück hatt, ik heff noch keen Unfall hatt. Ik heff eenmal op 'n Firmengelände heff ik so'n Maschendrahtzaun platt maakt, aver sonst weer egentlich allens in'n grönen Bereich. Aver de nächste Rastplatz un Tanke, de höört jetzt mi. Oh. Un de mutt ik ok eerst mal finnen. Dor kummt hier foort 'ne Tanke, oder is dat en Bett? En Tankstee is dor op jeden Fall al mal. Also tanken kann ik dor. Villicht kann ik dor ok ja Bubu maken. So. Tanken. Ach, muss gedrückt hollen oder wat? Ja, muss gedrückt hollen. Aha. So, un mööd bün ik ok. Also, wo kann ik hier Bubu maken? Hier ran. Hier kann ik Bubu maken. Hopentlich. Nee, hier kann ik nich Bubu maken. Aver hier kann ik Bubu maken. So, goot, Nächtle. Dat warrt. So. Oh, ik heff ok parkt, aver is egal. Ja, endlich mal Licht. Endlich mal den Hellen fohren. Mal afwachten, wo lange dat goot geiht. Ja, ik bün op de Autobahn opfohrt un heff keen Unfall baut. Na. Wenn dat nix is. Mutt ja seggen, ik bün ja egentlich keen Fan von Autofohren, aver in'n Moment schient dat richtig Spaaß to maken. Na ja. Oh. So, wat will ik hier denn nu? Ik glööv, hier will ik eenmal röver. Entschuldigung. Mutt ik noch een wieder? Nee, ik mutt wieder. Ja, dor dür ik nich hen. Aver ik harr dor blieven kunnt. Glööv ik mal. Mal afwachten, wie dat wieder geiht. Hier will ik af, genau. hier röver. Ey, legg mi röver. Dankeschön. Un hier, so word dat maakt. Na, weer för di ok en bietjen eng ween, glööv ik, wa? So, ja, hier mutt ik eenfach rünner. Un denn över de Brügg weg. Danke för't Wachten. Wat steiht dor? Crew Silver? Wat is dat hier överhaupt för 'n Nüst? Ah, denn mutt ik hier an Enn na rechts. Also links. Ik bün. Oh, Dorfschere, weg hier. De hebbt gefreten. 70 Lüüd hier. Ah! So. Ey, stunn dor nich 70? Ah, is egal. Ja, de geiht ok woll goot, wa? Dat gifft ok Verrückte, also wirklich. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn weer utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer maak ik den Truck-Simulator op Platt spööl. Bit dorhen, winke.